Jaboka Anglong Deithor pen Silonijan atovar keheno rat kaningri. Karbi Anglong angkang atovar tin along sitame handheld speed reader gun biponpo. Koilamati Joyram Ingti arong amekar Sarsing Ingti kesodet abangphu pen kerap kachohang. Upper Deithor Kudam Singnar PWD atovar pini arni anta raje si lardun thekthelang. Monit atum kechomo avedet le kesung chot kali, bonsitame kedam kevang kacheleng atovar jongsi hingno le putangte lapen ta isi rat atum si thedung kasiksak chetongponnang. Lakha 25 Duarbagori MAC constituency parlopon angkang Deithor ahavar along Hanboka Inglong Deithor pen Silonijan kacheleng atovar keheno ajok penang an rat atum thedung kasiksak chetongpon nangkoklo. Komane abangphu jongsi keso cholonglok le putangte doctor along an paliji aphan sita alanglitum penang an kesungpon chetongpon nangkoklo. Laso atovar aphrang Congress sorkar atum kedo ahut alanglitum pen black topping selampon bomlo. Voiphit sitame non abangke laso atovar angton pen masi aduk jangplung anpinlo. Lasi local MAC Richard Tokbi pen lahai arat atum kedam kevang kesung atovar langdun pen contractor atum pajapon ra laso atovar mesen pen keselamponji aphansi havar arat atum pen choningripon. Lapen lapu anat Rensing Tokbi pen sitame laso aputhak prapjin pen selampondetji aphansi alangli ahin pen sitame MAC Richard Tokbi aphan pachinipon pusi pherangke athengno lam ningjepon. Hanboka pen Karbi Longri Abirta Robinson Killing. Han bagi pui phan ning hang lahelo. Patumi dan neli Diphu navang bom hon ladak Hanboka along nanglelo. Ladak keso atum ta dok patient kacheponji pu ta tovar tumi block check lo. Lapen neli methang mata neli dak ghonta kethom ana stuck detlo dak neli thangta pon-edetlo. Sipu Panjana hiri anatthu pen keso chevan dam ta tumi 2 ghonta ne dak sanglo. Aphi nelitum tovar jene tene pajok nonsi chingki chingvai si nelitum pajok non lasi. Laso Hanboka Anglong along non ta tovar henopik la. Pusi laso tovar kaselamji aphan non puta contractor atum pakta ning hanghe. Lapusi neli ahin pen puji abangke laso tovar si alangtum chibonai neli pointe lake block det si me mane pakhang chek si melo atheke dak helo e Deithor Municipal Board pen kine 200 meter bak si do Richard Tokbi local MAC ahem adunglo. Laso tovar ke. Sitame alangli ta pini arni ta laso tovar kaselam aphan non puta turn up avelang. Lasi neli local MAC aphan ba council asor aphan choningrilo. Lapen ke contractor atum aphan neli choningrilo ba kipuji alam ke lahenlo. Alanglitum amena apok aphan chelana chot chedet ra. Alanglitum je labangso je Hilhiri, Panjan, Deihori, Deithor, lapen ke laso area, jitu la ekdom tovar heno kedam atum aphan, alangtum rat aphan mathara. Alanglitum laso tovar mamalon ne ho Songja Terang tang ho, komami me atum neli amen chinidetlo, alanglitum tame, alangli na apok aphan chematha chot tira. Labangso tovar kapakengji ba kaselamji kepamesenji rat atum aphan kesung phopedetji aphan. Laso tovar alangtum jongsi bonaiponlo, alangtum jongsi selamponlo pulote, laso aphan ke alangtum rat aphan me eksenpo, mo mo aphi tame alangtum charge mesenpo. Sitame alangtum la isi ni, alangtum business, alangtum apok chelana aphan chot ke public aphan ke harassment ba pasung sede asonte mesenpo pusi neli ahin pen alanglitum aphan neli choningrilo. Thor dak ke Thiyoklangso dolo, Rongmonghat dolo, lapen ke Panjan, Hilhiri, lapen ke Chokihola, Silonijan, ha Silonijan plapli lo lasi lake. So tovar ke lake isi Karbi Anglong aphan important piklo, lake thoi vurve pin pen kedam nangji atovar lo. Sitame pini arni jo la Arlong Sangti kesan atum. Je rat aphan matha thepin pen. Je lapuson atovar akimi atovar aphrang ke black topping atovar isi lo. Lasi labangso atovar lasonsi kepahingno pon-et pen. Alangtum thang repairing kavedet. Karbi khei aphan kematha kavedet aphan ajoksi. Neli hoi pen ta neli Mon District Mondol Congress President hoi pen ta neli ningduklo. Lasi alanglitum laso atovar jongsi chibonaidetlo pulote alangtum aphan mepikpo suri suri. Alangtum aphan kurvang thu neli piji. Chibonailo ne bonai neli ta tumi neli methang mate vanglo neli ta dak ghonta kethom neli dak suk donangkoklo. Nelitum mena masi nelitum ari pensi tovar cheselam masi nelitum tumi damlo. Lapen ladak kesuk vanam ta ghonta hini kethom le dak sang nangkoklo. Hem konglong motorcycle haihui kevek kepaprapik ajok kachingkoi pen penang an atum apran kedamnang atum ta dolo. Lapu anat PWD asaikam atum pen hem konglong motorcycle haihui akrong tin along sitame ko-ansi kepachat nangji mate kevek kepaprap nangji ma pusita alanglitum pathikponlo. Bonsitame penang an ongdung atum ke laso alam aputhak kekroikre atum ta dotanglo. Bonta non pen ke Karbi Anglong angkang atovar tin along sitame handheld speed reader gun piponpo. Laso aphuthak Vosik niphai 25 arni Diphu Manja atovar Kheroni along DTO Bikram Aditya Gogoi lapen ari sangho atum pen chelangsi handheld speed reader gun kebiponji asai dengpontanglo. Non pen ke Karbi Anglong angkang along tin akrong tin along sitame PWD asaikam atum pen kethikpon ateng pensi hem konglong lapen motorcycle haihui anta pachatpon nangchotpo. Kali pulotangte alanglitum adai sitame fine sitame 2000 atangka tupon nangkokpo. Monit atum kedam kevang hem konglong motorcycle kevek kepaprap kepachat lahai anta amohor an sitame handheld speed reader gun along amohor dolappo pusi DTO Bikram Gogoi pen pherangke atum aphan than pachinipon. District transport office Karbi আংলঙৰ এটা দ্ৰুত গতিত যিবিলাক গাড়ী চলাচল কৰে ৰাস্তাত, তেওঁলোকৰ নিৰ্ধাৰিত যিটো গতিবেগ থাকে, সেই গতিবেগতকৈ বহুত জোৰত যোৱা যিবিলাক গাড়ী আছে আৰু যিবিলাকে দুৰ্ঘটনাৰ এটা মূল কাৰক হিচাপে চিহ্নিত হৈছে দ্ৰুত গতিটো, সেই নিৰ্ধাৰিত বেগতকৈ দ্ৰুত গতিত চলা গাড়ীবিলাক তেওঁলোকক ডিটেক্ট কৰিবৰ কাৰণে আৰু তেওঁলোকক আইনৰ আওতাত তেওঁলোকক ফাইন কৰিবৰ কাৰণে আমাক এটা মেচিন দিছে। এইটো হেণ্ডহেল্ড স্পীড ৰাডাৰ গান বুলি কয়। এইটো আমি ইয়াত যেতিয়া আমি ৰাস্তাত আমাৰ এনফৰ্চমেণ্ট ব্ৰাঞ্চৰ যিসকল আমাৰ এনফৰ্চমেণ্ট ইনস্পেক্টৰ বা তেওঁ এনফৰ্চমেণ্ট বিষয়ববীয়াসকল আছে, তেখেতসকলে ৰাস্তাত এইটো লৈ যায় আৰু আমাৰ যিবিলাক speed limit set কৰা থাকে, সেইমতে তেওঁলোকে ৰাস্তাতে গাড়ীবিলাকৰ ফটো লয় আৰু যিবিলাক গাড়ীয়ে নিৰ্ধাৰিত বেগতকৈ দ্ৰুত গতিত যায়, সেই গাড়ীবিলাকক চিহ্নিত কৰা হয়, তাক ফটো মৰা হয়। এইটো অট'মেটিক মেচিন এটা। ইয়াৰ দ্বাৰা এইটো এটা অট'মেটিক কেমেৰা আৰু ইয়াৰ দ্বাৰা যিবিলাক গাড়ী চিহ্নিত হয়, দ্ৰুত বেগত গৈছে, সেই গাড়ীবিলাকক যান বাহন আইনৰ ধাৰা অনুযায়ী তেওঁলোকক ফাইন কৰা হয়। গতিকে মই সকলোকে অনুৰোধ জনাইছোঁ, কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ যিসকল যান বাহনৰ চালক আছে, আপোনালোকে PWD ডিপাৰ্টমেণ্টে ৰাস্তাৰ কাষত ধাৰ্য কৰি দিয়া যিটো স্পীড লিমিট আছে, এই লিমিটটো আপোনালোকে ক্ৰছ নকৰিব আৰু সেই নিৰ্ধাৰিত স্পীড লিমিটত আপোনালোকে গাড়ী চলাওক আৰু আপোনালোকে এই যিটো দুৰ্ঘটনা হয়, এই দুৰ্ঘটনাবিলাকো ৰোধ কৰক আৰু যিটো ফাইন হয়, এই ফাইনটোৰ পৰা আপোনালোক আঁতৰি থাকক। এতিয়ালৈকে কিমানমান ধৰা হৈছে? বিভিন্ন ধৰণৰ কামৰ কাৰণে আমি বেছি সময় পৰা নাই, 3 ঘণ্টা, 4 ঘণ্টা লকডাউনৰ মাজত, যিহেতু 12টা বজাত চব বন্ধ হৈ যায়, আমি সেইকাৰণে 3 ঘণ্টা, 4 ঘণ্টাকৈ কৰি আছোঁ। আৰু 3 ঘণ্টা, 4 ঘণ্টাত আমি দেখিছোঁ যে এভাৰেজ 50খন গাড়ী বা 100, আমি যেতিয়া এভাৰেজ চাওঁ, 100খন গাড়ীৰ ভিতৰত প্ৰায় 40-50খন গাড়ীয়ে, 50% গাড়ীকে আমি দেখোঁ যে তেওঁলোকে নিৰ্ধাৰিত বেগটো তেওঁলোকে অতিক্ৰম কৰিছে। আৰু এইকাৰণে আমাৰ প্ৰায় ডেইলি 20খন, 25খনকৈ গাড়ীত এইখন আইন অনুযায়ী তেওঁলোকক কেছ কৰি থকা হৈছে। ৰেভিনিউ আমি এইটো ৰেভিনিউৰ লগত জড়িত বস্তু নহয়, কাৰণ ইয়াত ফাইনটো 2000 টকাকৈ হয়। ডেইলি যদি 20খন গাড়ী আমাৰ ফাইন, আমি যদি ফাইন কাটো, তেতিয়াহ'লে এইটো 4000 টকা। 40,000। অ'কে, 40,000, ক্ষমা কৰিব, 40,000 টকা। 40,000 টকাটো আমি এইটো গভৰ্ণমেণ্টৰ ৰেভিনিউৰ কাৰণে সহায়ক বুলি নহয়। আপোনালোকক অতি দুখেৰে জনাওঁ যে 2020 যিটো কেলেণ্ডাৰ ইয়েৰ, 2020 কেলেণ্ডাৰ ইয়েৰটোত 1 জানুৱাৰীৰ পৰা 31 মে'লৈকে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত মুঠতে 22জন মানুহৰ মৃত্যু হৈছিলে পথ দুৰ্ঘটনাত। কিন্তু ঠিক একেটা পিৰিয়ডতে 1 জানুৱাৰী 2021ৰ পৰা 31 মে' 2021লৈকে আমাৰ 44জন মানুহ ইতিমধ্যে মৃত্যু হৈছে। গোটেই বছৰটোত, যোৱা বছৰ আছিল 22জন, ঠিক সেই একেটা পিৰিয়ডত এইবাৰ মৃত্যু হৈছে 44জন। অৰ্থাৎ ই 200% বৃদ্ধি পাইছে। এইটো বৰ আমাৰ কাৰণে চিন্তাৰ, দুখৰ আৰু উদ্বেগৰ কাৰণ। লকডাউনৰ মাজত। লকডাউনৰ মাজতো, মিনি লকডাউন চলি আছে, তাৰ মাজতো যিটো হাৰত মৃত্যুবৰণ হৈছে মানুহবিলাকৰ, আমি দেখিছোঁ যে যিবিলাক এক্সিডেণ্ট হৈছে, গোটেই এক্সিডেণ্টবিলাক fatal accident. Fatal accident অৰ্থাৎ যিটো এক্সিডেণ্টত মানুহৰ মৃত্যু হয়। আৰু সেইকাৰণে, আৰু এই যে ফেটেল এক্সিডেণ্ট হৈছে, তাৰ মূল কাৰণটো হৈছে দ্ৰুতগতি। আমাৰ ৰাস্তা পদূলিবোৰ ভাল হৈ যোৱাৰ কাৰণে ৰাইজে, যিসকল গাড়ী চালক আছে, তেখেতসকলে অতি বেগত গাড়ী চলোৱা ষ্টাৰ্ট কৰিছে আৰু যিটো কাৰণে আমাৰ এই পাহাৰীয়া জিলাখনৰ একা বেকা ৰাস্তাত গাড়ীবিলাকে নিয়ন্ত্ৰণ হেৰুৱায় আৰু খাইত গৈ বাগৰি পৰে, গছত খুন্দা মাৰে। আৰু সেই মূল এই পথ দুৰ্ঘটনা আৰু তাৰ লগত জড়িত যিবিলাক মৃত্যু, এই মৃত্যুটো কমোৱাটোহে আমাৰ উদ্দেশ্য, আমাৰ ৰেভিনিউটো আমাৰ উদ্দেশ্য নহয়। আপোনালোকক সকলোৰে জ্ঞাতাৰ্থে জনালোঁ যে জিলা পৰিবহণ বিষয়া কাৰ্যালয় যিটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ডিফুত আছে, এইটো কেছলেছ কৰা হৈছে। সকলো ৰাইজকে জনাইছোঁ মই যে আপোনালোকে এতিয়া ইয়াত আমি কোনো কেছ ট্ৰেনজেকশ্যন নহয়, ইয়াত অনলাইন ব্যৱস্থাটো আমি এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, কিন্তু ইয়াত অনলাইন ব্যৱস্থাটো এসপ্তাহমানৰ ভিতৰতে হৈ যাব। কিন্তু এতিয়া যিটো আমি লৈ আছোঁ যে এইটো আমি ডেবিট কাৰ্ডৰ থ্ৰুৱেদি অকল, অৰ্থাৎ অকল কাৰ্ড পে'মেণ্টহে হ'ব আৰু এইটো কেছলেছ কৰা গৈছে অফিচটো। গতিকে আপোনালোকে অফিচলৈ যদি কিবা কামত আহে, তেতিয়াহ'লে কেছ নহয়, আপোনালোকে কাৰ্ড লৈ আহিব হাতত। Nilip MAC constituency arlo pen angkang Koilamati Joyram Ingti arong amekar Sarsing Ingti alangli ali along amek kachelonglok ajok non laso amek abang kangdambom ajok alangli ajat asai ma choklem pon thekthedetlo. Alangli si kachelangji aphan sitame non abangke kedure asonsi dokoklo. Lapen lapu anat mini lockdown ahut sitame alanglitum an e-om pen kechoji aphan ta alanglitum kesung chetong pon nangkoklo. Lasi komatne kanghon kangjinso pen alangliphan kerapji aning hangli putangte account number 7423010012506. Lapen komatne alanglitum aphan kehumji aning hangli putangte phone contact number 6003870820. Neli nanglitum aphan neli kachiningri dunji pu ke lahenlo. Pen neli dak keso lok thiklo jor ning ta soselo neli keso. Ke neli non keso neli ne muchot along ko neli hem asor aphai ko ingthum ne karpong pu ne kopi ne ako non long thulok long ke nelitum kechipameji aphan thangnat abidi ta avedetlo ke har kebai kechingkhan thektik ke thang akam ta klem un-e. Ke ari alongsi, ari ar-e alongsi kelong abang ke nelitum thangta avarsai longdetlo, tangka maha churiji avarsai nelitum thangta avedetlo ke neli ta keso lo. Ke hem asor ta ke na ari keso nang me rek abang ke hopta hini ta soselo ke ari keso ke non abang ke avi hamhe pin. Ke angthum abang ke ingbop elo tame avi abang hamhedetlo, arthu kuri lok abang ke. Laso avi kepabonji aphan ta nelitum thangnat ajakong ta avedetlo dang na. Lasi nanglitum aphan kachiningri dun pen akerap pine asapso ba pine dawai ba aphan akerap longji mene pusi neli nanglitum aphan lamthe pachini dun pen. Anke hala keso abang ta kemeji li non abang ke avi pu masi li thor ajatlo. Anke neli abang ta anke thang akam ta choklem dun un-e keso lok neli ta chiklo. Non abang ke hala ingthum ta karpong tong kemandet pone angrang ajat tong kelong kemandet pone kopilo ne ke bhari angthum ari kekang komat tuipring lo ari pak anta pu masi kang lo. Anke nelitum ma chipame thekthedetlo anke. Banghini ve amonit ta anke neli lapu keso lo bimari anke hala ahem amaripo abang lapu lata ari ingthum longlok anke non abang ke chipameji aphan nelitum thangnat ta ajakong avedetlo. Nangtum apine akerap longji mene nangpidun thekji mene pusi neli nangtum aphan pachini dun lapen local MAC atum aphan pine ne ning kangsam pen akerap dun kepidun thekji atum aphan tame nangtum aphan dun kachiningri dunlo. Itum ke kechipameji aphan ta thangnat ta ajakong avedetlo, lasi nanglitum aphan si nangchiningrilo. Pine ake dawai imu muni ba kerap nangpidun thekji ma pusi nanglitum aphan pa lamthe pachini dun la-an lo, chiningri dun ke. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency arlo pen angkang Kudam Singnar arong PWD atovar along MAC Richard Tokbi pen kanghon kangjinso pen rat atum aphan culvert piponlo. Bonta contractor atum asai keklem asai ke-oi culvert hini kepacherap along an sitame cement pen pacherap ponpedetlo. Lapen elong longni culvert keselamji adim sitame selam ponpedetlo. Non abangke laso havar arat atum lahai culvert abang tovar arisi varhok choklo. Lapen lapu anat laso havar arat atum sitame alanglitum non abangke langbung langphet pensi chelat pon nangkoklo. Laso havar arat atum pen kaningje pon ateng ke MAC Richard Tokbi aphan thangnat kipu athai ave. Bonsitame lapu anat contractor atum alanglitum asai kecheklem pamemedet mate tangka isi hini amek kedo ajok non rat atum aphansi kesung chechak pon nangkoklo pusi laso havar arat atum pen ningje pon rinti.